أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъухъ ракӀунти, диналдехун ревность букӀин, гьеб жо буго муъминзабазул сифат-тӀабигӀат. Гьеб диналъухъ ракӀунти, диналъул ургъел гьаби, гьеб буго иман борцунеб роцен. Чиясул иман къуватаб бугебгӀан къадаралъ, диналдехун ракӀунти, диналъул ургъел гьабиги къуватаб букӀуна, цӀикӀкӀараб букӀуна. Диналъухъ ургъел, диналъухъ ракӀунти загӀипаб букӀуна иман загӀипав чиясул. Диналъухъ ракӀго унтуларо иман гьечӀев чиясул. Гьединаб тӀабигӀат буго гьеб, сифат буго гьеб, гъайрат, ревность абулеб жо. Мадинаялда букӀана Сукъу Бани КъайнукъагӀ абулеб базар, бича-хиси гьабулеб базар. Гъоб кколаан жугьутӀазул базар. Гъоб базаралде йиччаризе арай цо бусурбанай чӀужугӀадан, гъол жугьутӀаз базаралда кӀал гьикъаналда гьумер бихьила абун, гьумер бахчун йикӀана гъой. Гъолъ нахъ чӀвана, бихьиларилан чӀана гъой. Гьеб мехалъ цо жугьутӀав нахъасаги ун, гъолда лъалареб, гъолда халлъулареб хӀалалъ, гъолъул халатаб гурдеялъул рагӀал гъолъул бетӀералда нахъе бухьана. ТӀаде яхъараб мехалъ, гъоб цӀан бачӀуна гурде, гъолъул черх къватӀиб лъуна. Бихьана гъоб жугьутӀазда. Йиххарай, хӀинкъарай алъ ахӀи бана. Гъолъухъ ахӀухъе вачӀарав бусурбабазул чияс, бусурбабазул гӀолохъанчияс, гъоб кинабго гъоб хӀалихьатаб иш гьабурав жугьутӀав чӀвана. Гьанже гъоб чӀвайихъе ккедал гъозул ахӀухъе рачӀарал хутӀарал жугьутӀаз гьав бусурбанчиги чӀвана. Гъолъул хабар щвана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀубараб гӀаскар, тӀубараб бусурбабазул хӀукумат тӀаде бахъинабуна, къватӀиб бахъинабуна, дол Бану КъайнукъагӀ абулел жугьутӀалги сверун ккуна, гьеб мехалъ доб гъазаватги ккана. Цо чӀужугӀаданалъе гӀоло, цо чӀужугӀаданалъе гӀоло аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀубараб хӀукумат жиндир бусурбабазул къватӀиб бахъизабуна. Гьединго дов бусурбанчигиха, гъов жугьутӀав чӀварав, досда гъой лъалей гӀадан йикӀинчӀо. Амма кинниги бусурбабазул гӀаданалдехун, цинги исламалдехун бугеб рекӀел унтиялъ, исламалда хадуб бугеб ракӀ унтиялъ, жинда гъой кигӀан лъалей гьечӀониги, жинда гъой гӀагарай гьечӀонаниги, гъолда аскӀоб гьабураб хӀалихьатаб жоялъе гӀоло гьав бусурбанчияс гъов жугьутӀавги чӀвана. Гьеб цо мисал. КӀиабилеб, цо пуланаб гъазаваталде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къватӀир рахъине ахӀи щвараб заманалъ, пуланав сахӀабияв вукӀана, жив къаси бахӀарайго данделъарав чи. Радал аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъазаваталде рахъине ахӀи щвараб заманалъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахӀиялъе жаваб гьабизе гӀедегӀун, гъосда кинабго кӀочана. Гъосда кӀочана жиндир черх хулъун букӀин, чвердезе вукӀин, гъов къватӀив вахъана гъазаваталъ, чӀвана гъов гъазаваталда. ЧӀвазеги чӀван, гъосул жаназа хабаде босун унеб заманалъ, асхӀабзабазда бихьулеб буго тӀинкӀулеб лъим гӀодобе. ГӀажаиблъи гьабулеб буго, я Бичасул Расул, гьаб щиб хӀикматила абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев малаикзабаз чурулев вугила. Живго чвердезе гъосда ракӀалде ккечӀого къватӀив вахъарав вукӀана ва ахӀиялъе гӀедегӀи гьабун, аварагасул ахӀиялъе жаваб гьабун, гъов чурана малаикзабаз. Гъосде цӀарги щвана гъасилул малаикати, малаикзабаз чурарав асхӀабила абун. Гьев вукӀана ХӀанзалат бину Аби ГӀамир абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу. КӀиабилеб мисал. Лъабабилеб. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, пуланаб гъазаваталде садакъа гьабе, бусурбабазул гӀаскар къачӀазе кумек гьабе абун, садакъа гьабиялдалъун ахӀи гьабураб заманалъ, пуланай гӀадан, гъолъул рокъоб букӀинчӀо щибнигӀаги кьезе жо, гъоб гъазаваталъе кумек гьабун. Гъолъул букӀанила кӀудияб халатаб рас. Бищун рес бугеб къадар къокъаб манзилги тун, гъолъ къотӀанила гъоб расги, гъоб расул жинца кварги гьабун, бухьизеги бухьун, гъал гӀадинаб кварги гьабун, доб бусурбабазул гӀаскаралъул цевехъанасухъе кьунила, дур чуцӀазе босе гьаб, гьеб буго жиндихъа бажарулеб жо абун. Диналъухъ ракӀ унти. Хадусеб мисал. ГӀумар бин Аби Вакъас абулев чи, гьасул къиса бицине бокьун буго, жив вукӀана саназде вахинчӀев сахӀабияв. Жеги саназде вахинчӀев чи. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъазаваталъ рахъине ахӀи щвараб заманалъ къватӀиве вахъана гьав, чӀахӀиязда цадахъ. Аварагасул амру букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, саназде рахичӀел лъимал риччаге абураб. Гьелъ гъов вахчарилев вукӀана. Гъов бихьиназда нахъа чӀун, аварагасда вихьизе чӀоларого вахчарилев вукӀана гъов. Кинниги вихьана гъов аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀове ахӀана. Санал цӀехана, мун гӀадинал лъимал рокъо чӀезе кколин абун рокъов витӀана гъов. Рокъов алъазабуна. Гьеб мехалъ гъов кутакалда биччан гьаракь кьун гӀодана. Гъосда гурхӀун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, изну кьуна гъосие. Изну кьуна гъосие, гьеб мехалъ гъосул вац СагӀдица гъосухъе кьунила гъол хвалчаби жанир рукӀараб таргьа гӀадинаб жо барччизе. Гъос гъоб барччараб таргьа ракьалдасан бехъерхун гъолъ мухъ букӀанила гьабун. Ай, гъолъул магӀнаха, гъодигӀанги гьитӀинав чи вукӀана гъов. Хадусеб мисал. ГӀабдулла бин ХӀузафа абулев сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, жив румазухъе асирлъуде ккараб заманалъ, вакъун, татухун, гӀодов ккун вукӀана гъов. Кваназе кьоларо гъоз. Кьолеб букӀана щиб? Гъоз гъосие кваназе кьолеб букӀана гьекъезе жаги, кваназе болъониланги. Гъос нахъчӀвалеб букӀана. Гъос абулеб букӀана: «أما إني أعلم أنها قد حلت لي بالضرورة», жинда лъалила. Гьаб рес къотӀиялде ккараб заманалъ рухӀ хвасарлъизе гӀололъун жаги гьекъезе бегьулеблъи, жинда лъалила рухӀ хвасарлъизе гӀололъун болъониланги кваназе бегьулеблъи, «ولكن كرهت أن أشمتكم بالإسلام», кинниги жинди бокьун гьечӀилаха. Жинца болъониланги кванана бусурбанчияс, жодоца бусурбанчиясда жаги гьекъезе гьабуна абураб жо гьал тушбабаз, гьал Рималъул чагӀаз жинди абизе бокьун гьечӀила абун кваначӀо гъос. Татухун гӀодов ккарав чияс. Диналъул вацал, дие жакъа бокьараб жо буго бицине диналъухъ ракӀ унти. Гъайрат, нилъер цо бичӀчӀулеб мацӀ буго ревность, диналда хадуб бугеб ракӀ унти чиясул. Щиб жо кколеб гьеб? Гьеб ккола цо дин гӀодобегӀан гьабулеб, дин хӀакъир гьабулеб гӀадинаб жо жинда бихьараб, халлъараб, рагӀараб мехалъ, жинда унти гъоб. Жиндир гъолъие гӀоло ццин бахъи. Яги, мисалалъе, цо батӀулаб жо, нилъер шаргӀалъ къабул гьабулареб жо тӀибитӀизабулеб бихьараб мехалъ, яги гъолъие лъица бугониги, кин бугониги квербакъи гьабулеб бихьараб мехалъ, гьеб мехалъги гъоб жинда унти, гъоб жинда захӀмалъи, хӀехьезе кӀоларого ццин бахъин лъугьун, гьеб жо абула гъайрат, ревность, диналъухъ ракӀ унтила абун. Яги диналъухъ ракӀ унти букӀуна чиясул, жинда бажарараб, жиндир квер гӀунтӀараб бакӀалдаса диналъе кумек гьабун бутӀа лъей, сундалъун батаниги. Я боцӀудалъун букӀа, я квералдалъун букӀа, я мацӀалдалъун букӀа, я цинги жинца ракӀалъ гьабулеб дугӀаялъун букӀа. Дие гьалдалъун жакъа абизе бокьараб жо щиб, хириял диналъул вацал? Нужеда бичӀчӀулеб батила, сунде дица бачунеб бугебалиха. ТӀаде щолеб буго Новый год, цӀияб сон. Я Аллагь, баракатгун бачӀунеб батайги. Амма рохизе повод гьечӀо нилъее. Валлагьи, гьечӀо рохизе повод. Праздник абун гъолда цӀар лъун буго, цӀар лъейго мекъса буго. Щайгурелъул, нилъеда праздник абураб битӀун бичӀчӀулеб гьечӀо. Праздник букӀуна цо рохел тӀаде щвараб мехалъ гьабулеб жо. Гьеб жоялда абула праздникила абун. Нилъер рукӀуна праздникал, мисалалъе, гӀид Рамазаналъа хадув. Рамазаналъ кӀал ккуна, гӀибадат гьабун, таравихӀазде хьвадана, хасаб цинги рохел буго, цогидал моцӀаз гьабулареб гӀибадат гьабун буго, гӀид рохизе повод буго. Яги букӀуна кӀудияб гӀид къурбан къоялъул. Цинги дуца къурбан хъуна, гьелда цере кӀалал ккуна, яги хӀажичи вугонани, хӀежалде щвана мун, ГӀарафа магӀарда чӀана, гӀемер-гӀемераб жо щвана дуе доба, рохизе повод буго. Ну, гьаб бакӀалда батӀалъи гьечӀо гьаб Новый год, я гьаб букӀа гьаб нилъер исламалъул гьижрияб тарихалда рекъон, батӀалъи гьечӀо гьаб миладияб тарихалда рекъон гьеб. ЛъагӀел ахиралде щванин абун нилъер рохизе жо гьечӀо, диналъул вацал, валлагьи, гьечӀо. Кинаб магӀнаялда? ТӀоцебесеб иргаялда нилъер гӀумруялъул цо лъагӀел тӀаса ана. Гьелъул магӀна, нилъ гӀумруялъул лъагӀелалъул къадаралъ нилъ хвалде гӀагарлъана. Гьеб жо буго гьелъул магӀна. Гьелда тӀадеги жакъад нилъер гӀалимзабаз, нижеца имамзабазги, расги нахъе къачӀого, щибниги лъидасаниги хӀинкъичӀого гӀемер чанго нухалъ абулеб жо буго. Дагъистаналда гӀадинаб дин гьабизе ихтияр киб бакӀалдаги гьечӀо. Кибниги бакӀалда, киданиги гьадинаб жо эркенлъи букӀунго батиларо. Цинги жакъад къоялъ босаниги кибниги гьезиги гьечӀо. Гьелдаго цадахъ нилъеда, нилъер Конституция РФ, Российской Федерациялъ Конституциялъ абулеб буго, буго гъоба, щиб? Свобода совести и свобода вероисповедания. Гьелъул магӀна, дуе бокьахъе дур дин гьабизе. Дур дин тӀибитӀизабизе дуе ихтияр кьун буго нилъер законалъ. Гьелдаго цадахъ гьелъул магӀна ккола. Дур диналда данде кколареб жо дур гьабичӀого тезе ихтияр кьун буго законалда рекъон. Гъодинги бугеб хӀалалъ, хириял диналъул вацал, жакъа щайха нилъеца гъодинал жал гьарулел? Цо тайпа дица гъол бикьула лъабиде. Цо тайпа диналъулъ загӀиплъиялъ, иман гьечӀолъиялъ, жудуе без разницы, кин букӀаниги. Жудуца гьабила гьеб, жудуе бокьун буго гьабизе Новый год, риччан теха гьабизе. Гьеб иман буго гьел чагӀазул. Гьеб цо, гьезда кӀалъан пайдаги гьечӀо. КӀиабилеб. Цо-цо чагӀи рукӀунел руго. Жодорго кресло цӀунизе гӀоло, хъулухъ цӀунизе гӀоло, тӀад ругезда берцин рихьизе гӀоло, батӀи-батӀиял цӀаралги лъун, хӀукумат светский бугила, шаргӀияб хӀукумат гурила абун, ну, тӀад ругел чагӀазда берцин рихьизе гӀоло гъодинал жал гьарулел. ХӀатта жеги хъулухъасан пайда босун, цо-цо жиндир мутӀигӀазда гьабизабулел. ТӀад ругезда берцин рихьизе гӀоло. Гьел чагӀиги рукӀинаха, жодор хъулухъазеги, гъоркь бугеб креслоялъе гӀологи, цӀаралъе гӀологи, дин бичарал чагӀи, дица тӀолаб батӀияб цӀар лъоларо илда. КӀиабилеб гьеб. Лъабабилеб тайпа. РукӀунел руго гӀадамал. Жудуда гьаб лъала, гьабизе бегьулареблъиги. Ну, гьабиги букӀунаха батӀи-батӀияб. Ну, кинниги, гъодин ругьунлъарал чагӀи, гьекъонги ругьунлъарал, цинги заман-заманасан кеп-гӀоркьада гьоркьоги рукӀунел. Гьанже гъоб тезе кӀоларилан абилахъе ца гъозда. Гъодин рукӀунел лъабабилеб тайпа гӀадамазул. Гьанже гьеб лъабабилеб тайпа гӀадамазул рихьараб, рагӀараб мехалъ, дида ракӀалде щола цо гьадинаб тарихияб хӀужжа. Бухарияс бицунеб буго: «استباح ناس الخمر يوم أحد ثم قتلوا شهداء». УхӀудалъул къоялъ радал пуланал гӀадамал, пуланал асхӀабзаби жаги гьекъон мехтанила, гъозул къо байбихьанила жаги гьекъон радал. Хадусинги гьедин жаги гьекъон къо байбихьарал асхӀабзаби шагьидзабилъунги чӀванила. Щиб алъул магӀна? Доб УхӀудалъул гъазаваталъул аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ахӀи щвараб заманалъ, жеги чанго-чанго сахӀабияв, доб гӀарабазда гьоркьоб кутакалда тӀибитӀараб жо букӀана гъоб жо гьекъей, кутакалда гъозе гьуинабги букӀана гъоб. Гъоб тезе кӀвечӀел асхӀабзаби хал, тезе кӀвечӀел, жеги тун жодор гъолдалъун иман щулалъичӀел чагӀиха тезе кӀолеб къадаралъ. Амма диналъухъ ракӀ унтарал чагӀи. Радал гъол гьекъон мехтун байбихьанила гъозул къо. Амма хадуса жал чӀван шагьидлъанила. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, УхӀудалъул гъазаваталде ахӀиги щун, АхӀуд рахъарал чагӀи гъазаваталъ дора шагьидзабилъун хварал. Дида гьаб жо бачӀуна ракӀалде. Щайгурого, дол нилъеца абулел чагӀиха гъол. Цо заман-заманасан мехтунги рихьулел, цо гьел чи какдаги рукӀуна, гьел чагӀи Дица нужеда гьедин абулего, валлагьи, чанги нилъеца кӀуди-кӀудиял мажлисал гьаруна, нилъеца мажгитал рана, нилъеца кӀудиял мадраса бана. Гьел чагӀи тӀоцебесеб кьерда, къо ккараб бакӀалда тӀоцебесеб кьерда рукӀана аскӀор чӀун имамасда. Амма цо рихьулаха гъудин. Цо-цо махалъ нойго таблиги рихьула, цо-цо махалъ цинги гьекъонги рихьула. КигӀанго бокьичӀонаниги цо-цо махалъ халиян цӀалиги данчӀвала. Амма дир хьул букӀуна, хьул къотӀуларо, гьел гӀолохъабазул ахир, гьел гӀолохъабазул хӀасил, гьале гьал асхӀабзабазул гӀадинаб ккела абураб. Гьелдаса хьул къотӀун букӀунаро. Эхдулелги руго, гьекъолелги руго, амма гӀадан вуго чи. ЯхӀ буго чиясулъ, хӀалихьалъи гьечӀо, ккараб бакӀалда ватулев вуго, ну, тезе кӀолеб гьечӀо. Гьеб буго лъабабилеб тайпа гӀадамазул. Абу МихӀжан абулев, ас-Сакъафию, радияллагьу гӀангьу, кутакалда жо гьекъолев чи вукӀана гъов. Кутакалда жо гьекъолев чи, гьанже доб Къадисияталъул гъазават бугеб заманалъ, киналго гъазаваталъ къватӀир рахъунелъул, ва СагӀдица гьав виччачӀо гъазаваталде. Гъосе гӀадлу гьабун гьаб жо гьекъиялъухъ. Кинаб магӀнаялда? Мун гӀадинав жо гьекъолев чи гӀахьаллъи бакӀ букӀунаро гъазават абун, гьав рахсаздаги вухьун, кӀулалги ран рокъов тана. ВиччачӀо гъазаваталде вачӀине. Ккана гъазаватги, Къадисиялъул гъазават нужеда лъалеб батила, кутакалда хӀал щвана бусурбабазеги, рихха-хочана бусурбаби, къезе лъугьана, гьелъул хабар асухъеги щвана. СагӀдил чӀужуялда абулеб буго ас: «Жив виччан тейила рахсаздаса, ричейила жиндир рахсал. Жиндихъе СагӀдил чуги кьейила, Аллагьас гӀагила. Жив гьеб гъазават лъугӀаравго, тӀадвуссун гьанивеги вачӀинила, рукӀараб бакӀалда квералги лъелила духъе, вухьизе кьелила жив тӀадвуссун, чугихъе тӀадбуссинабила», – абулеб буго ас. Ва чанго мухъал рикӀкӀунел руго назмуялъул. Гьанже гъосул хӀалалда гурхӀарай, ай СагӀдил лъадиялъ асул гъолги ричулел руго, асухъе чуги кьолел руго, гъазаваталъги къватӀиги вахъун, кутакалда кӀудияб асдалъун кумек-квербакъи щолеб буго гъазаваталда. ГӀемер-гӀемер чи чӀвана ас. Гьадинав рагъул гьунар бугев чиги вукӀана гъов, къаркъала бугев чиги вукӀана гъов, яхӀ бугев чиги вукӀун, кӀудияб кумек щвана гъосдалъун гъазаваталда жаниб. Гьанже гъодиналги рукӀунаха, диналъул вацал, чагӀи. Гъоб къо ккараб бакӀалда гъозулъ къватӀибе рехун бачӀуна гъоб диналъухъ бугеб рекӀел унти. Ну, заман-заманалдаса шайтӀаналъ течӀого, нафсалъ течӀого ккола гъодинал ишазда гьоркьоре. Гьединазда гьоркьоре рехсола дица гьал лъабабилеб тайпа гӀадамазул. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تقوم الساعة حتى يلحق حي من أمتي بالمشركين». Къиямасеб къо чӀеларо, дир умматалъул къабила, дир умматалъул цо-цо чагӀи жал мушриказда хадур гъечӀого, гъозда хадур инчӀого. ХӀадисалъе шархӀ гьабулеб буго кинаб магӀнаялда, яги гъол прямой магӀнаялда гъозул къаркъала, черх добе дозухъе инищ, яги доз гьабулеб гӀамал гьабилищ, гьабунищ? КӀиябго магӀна бугила гъолъул. Цинги тӀоцебесезда гьоркьоре инаха жодоца ислам рехун тарал, исламалдаса руссарал чагӀи, дозда гъорлъе унел. КӀиабилеб тайпа гӀадамазул ругохъе как раз гьеле гьел, доз гьабулеб гӀамал жодоца гьабулел чагӀи. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нахъеги ургъе, цӀан борце. Нилъеца церехун рачарал, вагӀзаялъул байбихьуда рачарал гӀемералъун ругел мисалал доб буго гьитӀинабго жо, гьитӀинабго жо, додинал мисалал, валлагьи, сагӀатаз гуро, къояз бачаниги гьаб исламалъул умматалда жани, цин доб асхӀабзабазул, аварагасул гӀасру тарихалъул цинги хадусел, цинги нилъерго Дагъистаналъул имамзабазул заман, гьединал мисалал хӀалхьезегӀан ругел бицун рахъунаро къоязги. Гьанже нилъецаго ургъел гьабеха, пикру гьабе, додинаб хӀалалъ нилъехъе, нилъер умумуз щвезабураб дин, нилъеца жакъа наслабазухъе кин кьолеб бугебали. Пикру гьабе нилъеца нилъер наслабазухъе, лъималазухъе. Дуца дурго лъимадухъе кинаб ислам кьолеб бугеб дуца? Гьелъул пикру гьабе лъикӀ чияс. ХӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «كل رجل من المسلمين على ثغرة من ثغور الإسلام». Щинав бусурбанчи вугила, доб бусурбабазул гӀорхъода бугеб граница, къедха. Доб къадалъ лъугьараб кьватӀел, картӀу, Гьеб цӀунун вугев чи вугила щинав бусурбанчи. Хадубги абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Аллагь, Аллагь, ворилаха, ворилаха. Гьеб дуца цӀунараб къватӀилалъухъ вачӀине гурилаха, бачӀине гурилаха зарал исламалъе тӀаде». Элъ, диналъул вацал, дунги мунги гьанив вугевщинав чи, нилъ киналго руго гьадаб къед цӀунун ругел чагӀи, дов гӀурхъуда ругел чагӀи. Нилъеца цӀунанани цӀунун хутӀула, нилъеца цӀуничӀеб бакӀалдасан жанив вачӀуна тушман. Гьаб Новый год букӀа хутӀараб гьаб цебего жамагӀаталъул гӀемерисел чияс тун буго гьаб, чанго-чанго чияс. Амма лъидасаго цереккунги гьабулелги камулел гьечӀоха. Гьел чагӀазе хитӀаб буго, гьел чагӀазе абизе бокьун буго: «Ла икрагьа фиддин». Диналда жаниб хӀал гьабуларо лъицаниги. Дуца бокьани как баге, гьеб дур иш буго, дуда лъицаниги кӀал гьикъуларо. Мун бокьани исламалъа вусса, дур иш буго. ХӀал гьабуларо. Амма цо духъ ракӀ унтарав, мун вокьарав чияс дуе цо гьединаб бакӀалда замечание гьабизе бегьула, гӀицӀа мун вокьиялъе гӀоло, мун витӀун ккезе къвариялъе гӀоло. Илъ балагьеха, ургъеха, дуца щиб гьабулеб бугеб, дуца дур лъималазе щиб ислам нахъе толеб бугеб, дудасан дур гӀагаразе, дур лъималазе, дур цӀалдохъабазе, дур мутагӀалимзабазе дуца кинаб ислам толеб бугеб нахъе, гьелъул пикру гьабе, дицаги пикру гьабе гьединго жамагӀаталъе щиб кьолеб бугебали. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.